Сәлам, дуҫтар! Һеҙҙең менән уңған килен. Бөгөн беҙ ауыҙҙа иреп кенә торған баллы, татлы торт бешерәсәкбеҙ. Байрам табынының биҙәге булырҙай был торт һәр хужабикәнең ҡулынан киләсәк. Был тортты бешерер өсөн беҙгә 100 грамм шәкәр, 60 грамм һары май, 1 аш ҡалағы бал, 1 йомортҡа, 1 балғалаҡ аш содаһы һәм он кәрәк буласаҡ. Ҡамырҙа беҙ классик баллы торттыҡы кеүек эшләйбеҙ, тик үлсәмдәрҙе 2 тапҡырға аҙыраҡ алабыҙ. Иң башта утҡа ҡуйырҙай һауытта шәкәр менән йомортҡаны бергә ҡушабыҙ. Артабан һауытты талғын ут өҫтөнә ҡуябыҙ һәм шәп кенә болғатабыҙ. Шәкәр ҡомо ирегәс, һары майҙы, һуңынан балды өҫтәйбеҙ. Ҡамырҙы яҡшылап болғатып торорға онотмағыҙ. Иң аҙаҡтан аш содаһы өҫтәп 1 минут тирәһе болғатабыҙ. Әҙер массаны икенсе һауытҡа күсереп ҡамыр баҫабыҙ. Онды сама менән ҡамыр ҡулға йәбешеп торғанға тиклем өҫтәп торабыҙ. Онды күп һалмағыҙ, юғиһә ҡамырыбыҙ ҡаты буласаҡ. Ҡамырҙы салафан төргәккә һалып, ярты сәғәткә һыуытҡысҡа оҙатабыҙ. Баллы торт өсөн иң яҡшы крем ҡаймаҡтан әҙерләнә. Беҙгә 500 грамм кәрәк буласаҡ. Ҡаймаҡтың ҡуйылығы 20%-тан да кәм булмаһын. Һеҙгә минән шәхси лайфхак: ҡаймаҡты иләккә һалып, 2-3 сәғәткә һыуытҡысҡа ҡуйып торһаң, ундағы артыҡ һыу ағып бөтә. Һөҙөмтәлә бындай ҡаймаҡтан ҡуйы һәм форманы яҡшы тотҡан крем сығасаҡ. Ҡаймаҡты иләккә бушатҡас, өҫтөнә берәй ауыр әйбер ултыртыр кәрәк. Мин тарелка менән һыу ҡуйҙым. Артабан ҡорштар араһына һала торған соус әҙерләйбеҙ. Соусты туңдырылған емеш-еләктәрҙән әҙерләү бик уңайлы. Мин 100 грамм ҡыҙыл ҡарағатты алдым. Тағы ла беҙгә 1 аш ҡалаҡ шәкәр һәм 1 балғалаҡ крахмал кәрәк. Крахмалды һалҡын һыуҙа болғатабыҙ. Ҡарағатты 2-3 минут ҡайнатҡандан һуң крахмал массаһын өҫтәйбеҙ һәм 1 минут болғатып торабыҙ. Соус әҙер. Теләгәндә уны иләк аша үткәреп була. Ярты сәғәт үткәс, ҡамырҙы һыуытҡыстан алабыҙ, мейесте 180 градусҡа тиклем йылытабыҙ. Ҡамырҙы пергамент ҡағыҙында нәҙек итеп йәйәбеҙ һәм үҙебеҙ теләгән формала киҫеп алабыҙ.
Кемдер йөрәк, хан рәвешендә китә. Миңа түңәрәк форма оҡшай. Тәрилкәнең диаметры 21 сантиметр. Бысаҡ менән киҫеп алғас, ҡамырҙың артыҡ өлөштәрен ситкә ҡуябыҙ һәм сәнске менән төртөп сығабыҙ. Шулай итһәң, ҡамыр бер тигеҙ бешә. Корждарҙы мейесебеҙгә ҡарап яҡынса 5 минут тирәһе бешерәбеҙ. Миңә бөтәһе 3 корж кәрәк булды. Артып ҡалған ҡамырҙан балаларыма печенье бешерҙем. Крем әҙерләйбеҙ. Һыуытҡыстан ҡаймаҡты сығарып, айырым һауытҡа бушатабыҙ һәм 50 грамм шәкәр ҡомо өҫтәп, яҡшылап болғайбыҙ. Кремды миксер ярҙамында ла туғы була. Бик теләһәгеҙ, кремға 33% ҡаймаҡлы һөттө ҡуша алаһығыҙ. Әҙер кремды махсус төргәккә һалабыҙ. Уның урынына ябай салафан төргәк тә бара. Хәҙер беҙ иң ҡыҙыҡлы этапҡа — тортты биҙәүгә күсәбеҙ. Корж өҫтөнә кремды тамсы рәүешендә теҙеп сығабыҙ. Буш урындарына соусты һалабыҙ. Барлыҡ 3 ҡатта шулай эшләнә. Иң һуңғы ҡатын теләк буйынса биҙәйбеҙ. Мин ҡалған соус һәм печенье киҫәктәре менән биҙәнем. Безе, макаронс, емеш еләктәр, тере сәскәләр, маршмеллоу, шоколад һәм башҡалар был тортҡа сағыулыҡ ҡына өҫтәр. Беҙҙең тортобыҙ әҙер. Ул шундай йомшаҡ, татлы килеп сыҡты. Һеҙ ҙә бешереп ҡарағыҙ. Яҡындарығыҙ телдәрен йоторҙай булып ашарҙар тип ышанам. Уңған килен каналына яҙылығыҙ, лайктар ҡуйығыҙ, дуҫтарығыҙға һөйләгеҙ. Сәйҙәрегеҙ тәмле булһын.